Atu caan cu Miss le Mr. Round 4 ah kan lut hna lai i kutbeng bu in sawm hna usih. Let's welcome Mr. Mr. Round 4 to the stage. ပရိသတ်ကြီးလက်ခေါက်တဲ့ကျင်းနဲ့တူပြန်တဲ့ကြိုဆိုပေးလိုက်ပါဦးဗျာ Siselaw atu caan cu Miss Round 5 ah kan kal lai. Top 5, sorry. Miss Round 4 si ko nain top 5 ah kan kal lai i Okay, Miss Top 5 ka van announce colh hna lai. Miss Top 5. Number 1. Miss Zotung. Congratulations, Miss Zotung. And next, top 5 is Miss Mizo. Please take your place next to Miss Zotung. And your next Miss Top 5 is Miss Mie. Next up is Miss Thantlang Peng, TPF. And last but not least, your final Miss Top 5 is Miss Zokhua area. Siselaw hi khi na Miss Top 5 cu an si e kut beng piak hna usih law. A dang kha nan lut kho cang. Se kan alawm. A si ahcun atu he Miss Top 5 ah kan lut cang i question Q&A final Q&A round kan tuah lai. Pakhat cio in bia kan hal hna lai i second 45 kha lehnak caan an nei lai. Judges pawl ca zongah khan holh lettu kha kan ngeih caah khan Mrs pawl zong khan nan holh tikah holh leh a hau caah khan duhsah tein khan holh khawh kha i zuam u tiin khan van in nawl ta hna kan duh. We will also have a translator from Burmese to Chin and English and from English to Chin. And so please, when you are answering, we encourage you to slow down when you're answering. Thank you so much. Hika hin a kal rih lomi kha cu noise cancellation kha headphone kha na bunh le e. Mah te khan kal salai. Translator? Okay. Okay. Team kha nan ready ko te siseh. Okay. Miss caah bia hal kan duhmi hna cu Miss Zotung, you will be contestant number one. Would you like for me to read the question in English or Chin? English? Okay. Miss Zotung nih Mirang holh in rak ka rel rak ka reh piak ca ka ti caah khan Mirang holh in ka rel lai ti kha van chim ta ka duh. Miss Zotung, what is one good feature about Chin youths in Malaysia? What is one thing we can improve on? Your 45 seconds start now. Thank you for the question. And one good qualities and features in Chin youth in Malaysia is that they value their traditional clothes and their traditional culture and ancestral heritage. And most of them come to Malaysia because of the conflicts of our country. And they work very hard for their communities and their family. And I believe that they are also very respectful and active, like churches and communities activities. And one thing that we can improve on is that unity and platform. Because sometimes misunderstanding, jealousies can be the weakness of the community. And that's why our Chin Youth Malaysia should be more focused on leadership skills and education, communication, and lastly, becoming the positive role in the next generation. Thank you. Thank you so much, Ms. Zotung. You may go ahead and change. All right. Next up is Miss Mizo. Would you like the question to be read in English or Hakachin? Okay, Hakachin it is. Miss Mizo, Malaysia i Chimino kan ṭhatnak pakhat hi zeidah a si? Kan ṭhancho khawhnak ding pakhat. Okay, biahalnak cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Malaysia ummi kan Chin kan Chin mino i kan ṭhatnak tiah ka ruatmi cu kannih Laimi cu Kawlram kan um long kan rak um lio ah siseh lo rian a ṭuanmi kan si, rian fak a ṭuanmi kan si bantukin mi teima mi miphun zong kan si bantukin hika Malaysia kan rak phan tik zong ah siseh kan teima rianṭuan lei in zeihmanh soisel ding um lo in kan fel. Mah hi kan Lai miphun i Malaysia a ummi kan ṭhatnak a si tiah ka ruah i kan improve nak ding pakhat tiah ka ruahmi cu hika Malaysia ah hin lohngan a khuih i hi tampi a um caah nu lei in a si ahcun tin tuah maw sam tuah maw ti bantuk pa lei a si ahcun waya lei maw aircon tuah lei maw makha kanmah nih kan thiammi le kan duhmi pakhat te kha i thim in mah pakhat te kha focus in hmailei caan ah siseh Bawipa nih a kan dawt i ram thumnak lei kan phan khawh tik zong ah siseh kan ram lei kan kir ṭhan tik zong ah siseh mah kan thiammi pakhat kan focus mi kha professional tein kan thiam ahcun khika kan phak tik zong ah siseh business kan tuah khawh lai i kan pawcawmnak khin kan hmuh khawh lai timi hi keimah ka ruahnak cu a si. Cun a hnuhnung bik i ka chim duhmi cu he khuavel ah hian in eng harsa na mah hi kan tumru na ai a lian lo ti kha ka soi duh ani ka lawm e. Thank you so much. All right, Miss Mie, would you like the question to be read in English or Hakachin? English, please. English, Sisa. What is one good feature about Chin youths in Malaysia? What is one thing we can improve on? Thank you for your question. One thing that I really appreciate the future of our Chin youth in Malaysia is how remarkably resilient they are. We live in a foreign land as an illegal, where opportunities seem scarce, where our path to education and employment is filled with obstacles. Yet every day we choose to keep moving forward, fueled by our hope and unyielding belief in our potential. We refuse to be defined by our circumstances. So that's why I also want to encourage my fellow youth who's here today to see this place as more than a temporary place to stay. Instead, we should take this as an opportunity to learn new skills and support our people. So if we learn these new skills, whether we ended up in a third country or return back home, we should harness these skills to help support our people and contribute in our nation's growth. Together, we can all make a difference for our motherland. Thank you. Thank you. Miss Thantlang Peng, nang he Lai holh in ma question ka hal na duh la ta Mirang holh in Lai holh in siseh siseh. Siah cun Miss Thantlang Peng Malaysia i Chin mino kan ṭhatnak pakhat hi zeidah a si? Kan ṭhancho khawhnak pakhat. Malaysia ummi Laimi ah kan ṭhangcho tiah ka ruahmi cu mah zaza her ramset lakah mi ramdang ah van rat na ko na tein kanmah kan thilthuam siseh, kan ca siseh, kan eidin pawl siseh, kan culture hrimhrim hi ṭha tein kan fale te hi lesson kan kan khawhmi hi a ṭha tukmi si tiin ka ruat. Mi hi hi kan ṭhangchonak si tiah Laimi nih cun ka ruat i cun kan ṭhangcho a herh tiah ka ruatmi cu la khun a cu silong chin silong chin i khun a ti bantuk hi si bantukin kanmah hi ahodah kan si ahodah kan si ti kha philh in pakhat le pakhat lungrual tein Malaysia ah hin khua kan sa ṭi ahcun mah nak nih a ṭhangchomi community pakhat kan dir khawh la tiin ka zumh. Ka lawm. Lunglawmhnak tam bik in ngei Miss Zokhua area Kawlholh in te. Okay. မေခွန်းကမလေးရှားမှာထိုင်နေကြတဲ့ချင်းလူငယ်တွေရဲ့ကောင်းမွန်တဲ့တွင်ပင်လက္ခဏာရပ်တစ်ခုကဘာလဲကျွန်တော်တို့တိုးတက်ဖို့လိုတဲ့အချက်တစ်ခုဆိုရင်ဘာဖြစ်မလဲ မလေးရှားမှာနေထိုင်သူလူငယ်တွေရဲ့ကောင်းကောင်းမွန်တဲ့အကျိုးကောင်းမွန်တဲ့တုံ့ပြန်လက္ခဏာဟာဆိုရင်လူမျိုးနဲ့ယဉ်ကျေးမှုကိုဖော်ပြလာနေတာဖြစ်ပါတယ်။တယောက်ကိုတယောက်ပေနေရာရောက်ရောက်ယဉ်ကျေးမှုနဲ့လူမျိုးကိုမမေ့ပဲတယောက်ကိုတယောက်အကူအညီပံ့ပိုးခြင်းစိတ်ထားရှိလို့ပါဒီလိုစိတ်ထားရှိခြင်းကကျမတို့လူမျိုးရဲ့အင်အားတစ်ခုလို့ကျမမြင်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့တိုးတက်ပြောင်းလဲသင့်တယ်လို့ထင်တဲ့အရာကမလေးရှားမှာနေထိုင်မှုအခြေအနေအရပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လက်လျောညီထွေစွာနေထိုင်တတ်ဖို့စီကံပိုင်းဆိုင်ရာလိုအပ်ချက်တွေမှာလည်းအလေးထားတတ်ဖို့နဲ့တယောက်နဲ့တယောက်ကြားမှာလည်းပုံမကောင်းမွန်လာတဲ့စီလုံးညီငွေမှုတွေလှုပ်ဆောင်တင်လို့ရှိပါတယ်။ဘာလို့လဲဆိုရင်တော့ဒီလိုတိုးတက်မှုကပဲကိုကိုယ်တိုင်ရောအနာဂတ်အတွက်ပါပုံမကောင်းမွန်လာတဲ့အခြေအနေတစ်ခုကိုတည်ဆောက်ပေးနိုင်လို့ဖြစ်ပါတယ်။ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်။ Si Miss cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu caan cu Mr. kha rak chuah dik in kan sawm hna. Wait, wait, wait. Alright, sia cun atu caan cu Mr. Top 5 ka rak auh hna lai. Top 5 a pakhatnak ai telmi cu Mr. Thantlang Peng TPF. Siseh TPF cungah. Okay, atu caan cu number 2 top 5 cu Mr. Lautu. Next is Mr. Senthang. Your next top 5 is Mr. Mie. And last but not least, your final top 5 is Mr. Matupi. Adang kha ko khon nan nga cang ko. Mr. Paul kha zaangfahnak tangka le hin rak ra ṭhan u law. Miss kan tuah bantuk in khan top 5 kha kan hal hna lai. Zaangfahnak te nan leh tikah khan duhsah deuh in khan na kan leh piak khawh si ah khan cun holh le tu ca zong ah khan a van fiang deuh la ti kha van chim ta ka duh. We are going to move on to the top 5 questions and we encourage the contestants to say it very, very slowly, your answer, so that we can translate. All right. Mr. Thantlang Peng, nang he Lai holh in na duh lai, Mirang holh in maw Kawl holh in? Lai holh in te. Siseh. Malaysia Chin mino nih zei hi dah kan herh bik tiah na ruah, zei ruangah? Na biahalnak cungah kai lawm. Malaysia Chin mino nih kan herh bikmi cu lungrualnak hi si tiah ka ruah. A ruang cu Matupi, Mindat, Kanpalet, Palawa, Tidim, Thantlang, Tonzang, Falam le Hakha kan Chinram caah kan, kan zatein ṭuanvo kan ngei. Chin ah unau kan si bantukin pakhat le pakhat i hngatchan in le lungrual tein kalṭi kan herh. Sorry. Kan Chin miphun kan kan hawile hna kan holh Chin kan sinak ah lungkhat tein kan holh i khat hlah hmanh sehlaw Chin kan sinak ah lungkhat tein lungrual tein kalṭi le lungthin khat tein umṭi hi kan herh. Lungrual cu teinak hi a si. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Atu caan cu Mr. Lautu. Okay. Lai holh in maw, Kawl holh in maw, Mirang holh? Mirang holh in te siseh. Asia cun Mr. Lautu, what do you think is most needed amongst Chin youths in Malaysia and why? Thank you for the questions. I believe that if Chin youths are given more opportunity and proper guidance, education, and emotional support, I think that they can contribute positively to the society and achieve their goals. And more importantly, I think they can build a bright future for themselves and support their families and become the role model for the next generation despite the challenge they face. Thank you, Mr. Lautu. Mr. Santang, would you like the question to be in Hakha, English, or Burmese? မေခွန်းကမလေးရှားမှာနေထိုင်နေကြတဲ့ချင်းလူငယ်တွေကြားမှာဘယ်အရာကအလိုအပ်ဆုံးလို့ထင်တယ်လဲဘာကြောင့်လဲ ကျွန်တော်မလေးရှားလူငယ်တွေပေါ့နော်အလိုအဆုံးလို့ကျွန်တော်ထင်တဲ့အရာတော့ dream အိမ်မက်ရည်မှန်းချက်ပန်းတိုင်ဆိုတာကျွန်တော်ရှိရမယ်ကျွန်တော်သူများနိုင်ငံမှာကျွန်တော်လာတယ်မနဲ့မထားခြင်းတဲ့ချိန်အတင်းထားရတယ်အဲ့ဒါဘာအတွက်လဲကျွန်တော်အမြဲတမ်းသူများလောက်မှာပဲအလုပ်လုပ်ဖို့မဟုတ်ဘူး right ကျွန်တော်အိမ်မက်ရှိရမယ်အိမ်မက်နာကိုလိုက်ရမယ်တချို့တွေကကျွန်တော်ဒီမလေးရှားကျွန်တော်ညီကိုလူငယ်တွေအားလုံးကိုပါရမီနဲ့ကိုပါလာတချို့တွေဆိုဒီဇိုင်နာရှိမယ်တချို့ဆိုကင်မရာမန်တွေရှိမယ်တင်မလားအဆိုပိုင်းတွေကို talent နဲ့ကိုရှိရယ်အဲ့ဒီဥစ္စာကိုလိုက်ပါပြီးတော့သူများလက်အောက်မှာပဲကျွန်တော်တို့ကအမြဲတမ်းအလုံးလုံးနေဖို့မဟုတ်ဘူးပန်းနိုင်ဆိုတာရှိပါနော်ကျွန်တော်တို့မလေးရှားလူငယ်တွေတနေ့ကျရင်ကပောက်ချပြမယ်လုံးဝမညံ့ဘူးဆိုတော့ right thank you ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ် Thank you, Mr. Santang. Mr. Mi E, question kha Lai holh in maw, Mirang holh maw, Kawl holh in dah na duh lai? Malaysia Chin mino nih zei hi dah kan herh bik tiah na ruah, zei ruangah? Malaysia Chin mino nih kan herh bik tiah ka ruahmi cu mah pum i uk khawhnak le i kilven khawhnak hi kan herh bik tiah ka ruah. A ruang cu Malaysia ummi Lai mino kan si ah mino papaoh tampi mah pum i uk khawh lo ruang le i kilveng khawh lo ruangah harnak kan tong. Pumsa duhnak lei kan kal tikah Kanmah le kanmah harnak kan i pe. A donghnak ahcun mah le mah nunnak tiangin kan liam. Mah ruangah cun mah le mah pum i uk khawhnak le kilven khawhnak hi Malaysia mino nih kan herh bik ko rua tiah ka ruah ka lawm. Kan i lawm tuk, Mr. Matupi, would you like the question in English, Burmese, or Hakachin? Burmese? မေခွန်ကမလေးရှားမှာနေထိုင်နေကြတဲ့ချင်းလူငယ်တွေကြားမှာဘယ်အရာကအလိုအပ်ဆုံးလို့ထင်တယ်လဲဘာကြောင့်လဲ ဟုတ်ကဲ့ပါဒီမေခွန်းအတွက်အရန်ကိုကျေးဇူးတင်တယ်ပြီးတော့မှအရန်လဲစေထုတ်ရှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေဒီကျွန်တော်တို့အမိမြေကိုစွန့်ခွာပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံခြားရောက်လာကြတယ်ရောက်လာတဲ့အချိန်မှာမိသားစုရဲ့နှွေးထွေးမှုတွေအများကြီးကျွန်တော်တို့မရလိုက်တော့ဘူးနော်အရင်လိုမရတော့ဘူးဆိုတော့တကြောင်ကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံမှာနေတဲ့အချိန်မှာနံပါတ်1ဖះမမိတ်ပါနဲ့ ဖះကအဓိကဖြစ်တယ်ဖះကိုတိတိပြီးတော့မှဖះကိုကိုးစားဖို့ရအတွက်ကိုးစားတတ်ဖို့ရန်အတွက်အလိုအဆုံးဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီလူငယ်တွေအားလုံးလည်းဖះကိုတိမယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ရယ်ပြီးမှနံပါတ်2အနေနဲ့ကြတော့ကျွန်တော်တို့ဒီပညာနဲ့စာရိတ္တအသိပညာဆိုတာအရန်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်ဘာလို့လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တချို့တွေကြတော့ပညာတက်ပြီးတော့မှဒီမလေးရှားကိုရောက်လာကြတယ်တချို့ကြတော့ပညာမတက်ဘဲနဲ့ရောက်လာတဲ့သူတွေအများကြီးရှိတယ်ပညာတက်တဲ့သူတွေကြတော့သူတို့ပညာနဲ့သူတို့အလုပ်အကင်အဆင်ပြေတယ်ပညာမတက်တဲ့သူတွေကြတော့ကျွန်တော်တို့အာအရန်နှိမ့်ချတဲ့အလုပ်တွေလည်းလုပ်ရတဲ့အချိန်များလူတွေလည်းအများကြီးရှိတယ်အဲကြောင့်ကျွန်တော်တို့အချိန်ကိုလေးစားပါကျွန်တော်တို့ဒီမလေးရှားမှာနေတဲ့အချိန်မှာအလုပ်တစ်ဖက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ပညာကိုလည်းရှာရမှာဖြစ်တယ်အလုပ်အလုပ်အထဲပဲမလုပ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ပညာကိုရှာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တိုးတက်မှုတိုးတက်ရာလမ်းကြောင်းကျွန်တော်တို့အများကြီးရမှာဖြစ်တယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့အာပညာယူတဲ့ကကျွန်တော်တို့အခုဒီမလေးရှားရောက်လာတဲ့ Joshua Joshua ဆိုလို့ရှိရင်အရင်တုန်းကကျောင်းသားဘဝမှာသူရဲ့သူ့ရဲ့ဝါသနာကစာတော့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကျွန်တော်ကြားတယ်သူ့ရဲ့ဝါသနာကလက်ဝိဝါသနာလို့ကျွန်တော်ကြားတယ်အဲ့ချိန်မှာသူ့ရဲ့ဝါသနာကိုသူ့ရဲ့အသက်ပညာကိုသူလက်တွေ့လုပ်တဲ့အချိန်မှာခုဆိုလို့ရှိရင်ကမ္ဘာလုံးတီးရဲ့ UFC fighter ဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးလည်းအခုချိန်မှာနောက်မကြသေးပါဘူးကျွန်တော်အများဆုံးအများကြီးစူးစမ်းဖို့ရန်အတွက်အချိန်ရှိသေးတယ်အားပေးခြင်းတဲ့ဒီကလူငယ်တွေစူးစမ်းပါအလုပ်လုပ်ရင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ပညာကိုရှာပါလို့လည်းကျွန်တော်တိုက်တွန်းလိုတယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒီမလေးရှားမှာနေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့လုံခြုံမှုဆိုတာအရန်အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဘယ်ဘဲသွားသွားကြောက်ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ကျွန်တော်တို့သွားရတာဖြစ်တယ်အားလုံးပဲသိမှာပါကျွန်တော်တို့ဒီကြောက်ကြောက်ရွံ့နဲ့သွားရတာလည်းကျွန်တော်တို့အတွက်တခါလေဆိုလို့ရှိရင်စိတ်မချမ်းသာဘူးအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်အကြောင်းကျွန်တော်တို့လုံခြုံဖို့ရန်အတွက်အရေးကြီးရဲ့လုံခြုံဖို့ရန်အတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ဒီဒီမှာရှိရဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ community ဖြစ်တဲ့အာ CRC အသင်းကိုလည်းကျွန်တော်အများကြီးကျွန်တော်တို့က respect ပေးဖို့ရန်အတွက်လည်းကျွန်တော်အများကြီးလိုပါတယ်လို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you, Mr. Matupi. Asiya.